foto ya bilang ya. Masuk. Mang, bedeng rubuh mang, tiup angin nih. Warung. Nih kita di lapak ini, hampir ketiban ini bocah. Ya Allah, pada rubuh. Astagfirullahaladzim, gara-gara pohon itu tuh tumbang, jadi semuanya rubuh. Banjir hari ini jam 15.45 tanggal 4 Agustus 2025 di perumahan Bukit Kencana Pondok Gede. Kita kerendam 3 unit motor. Posisi dalam rumah ya. Posisi dalam rumah. Di lokasi di perumahan Bukit Kencana Pondok Gede ya. Ya Allah ya Rabbi. Ya Allah ya Rabbi. Ya Allah ya Rabbi. Astagfirullah. Ya Allah. Ya Allah ya Rabbi. Kalian semua habis ya Allah.
Rabbi. Ya Allah. Ya Allah. Habis ya Allah. Ya Allah, saya Masih dilindungi ya Allah. Ya Allah, alhamdulillah masih dilindungi Allah ya Allah. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Senin jam 2 siang, hujan badai, hujan angin. Itu. Kabar terkini, cuaca ekstrim landa Bekasi, rumah dan sekolah rusak. Hujan deras disertai angin kencang yang mengguyur kota Bekasi sejak sore hari pada Senin, tanggal 4 Agustus tahun 2025, menyebabkan beberapa titik wilayah terendam banjir. Badan Penanggulangan Bencana Daerah (BPBD) Kota Bekasi mencatat bahwa hujan lebat dan angin kencang terjadi di beberapa kecamatan seperti Setu, Bantar Gebang, Mustika Jaya, Rawalumbu, dan Pondok Gede. Cuaca ekstrim tersebut mengakibatkan kerusakan signifikan pada sejumlah rumah warga dan sebuah gedung sekolah. Angin kencang juga melanda kawasan Kampung Ciledug di Desa Ciledug dan di sekitar SMP Negeri 5 Setu, menyebabkan kerusakan bangunan dan tumbangnya pohon-pohon di beberapa titik. Selain banjir yang mencapai hingga 1 meter di beberapa perumahan seperti Jati Bening Baru, angin kencang yang menyertai hujan menyebabkan kerusakan pada fasilitas umum dan perumahan warga, termasuk robohnya kanopi dan tumbangnya pohon yang menghambat jalan. Pemerintah Kota Bekasi dan BPBD menetapkan status siaga darurat bencana banjir dan cuaca ekstrim hingga akhir Agustus tahun 2025 sebagai langkah kewaspadaan atas potensi kejadian serupa yang mungkin masih berlangsung sepanjang musim hujan ini.